Nangika Tuhan nya siti utai ke ka Tuhan dalam pengidup kitai. Nyadi dalam Kristus, Tuhan rindu meda kitai ngembuan uhh reti ti takut ngagai Iya. Kitai enda ulih takut ngapa enti kitai enda ngelala Tuhan ti pemadu bekuasa. Nya alai Roh Kudus beguna bendar laban Roh Kudus ngembuan semua utai ti kemisi Tuhan kitai. Nyadi dalam Kristus awak ke baka ke sehari tu Roh Kudus negu ati nuan enggau aku. Takut ngagai Tuhan enti kitai meratika ba Bup Kudus iya nya siti ari utai keka iya. Takut akan Tuhan adalah permulaan hikmat. Menyadi dalam Kristus, engka bisi sekeda orang iya nemu iya udah dibeli Jesus Kristus enggau darah iya ti pemadu mar enda ulih ditukar ganti uhh enda ulih di nama nya ditukar ngena duit. Laban nya endang sigi original sigi darah iya ti diberi ngagai nuan enggau aku. Tauka tua nerima Jesus laban tua takut ke iya. Selalu iya kitai madah ke jaku Tuhan dulu ngagai orang ke empai entu nemu ne. Nya manah. Laban sekeda enta deh kitai takut ngagai Tuhan baru kitai ka ngelawa Tuhan laban tua takut ke ngagai ukum iya ti meruan belama iya. Ukai baka ukum tauka jil ba kitai ba dunya tu iya abis tua kena jil 120 taun munyi ke Bup Kudus mensia idup enda ngelui ari 120 taun. Menyadi dalam Kristus nyema tua dalam jil pan 120 taun tua mati tua agi ulih ngelepas ke diri empu laban tua mati dia reti nya lepas meh tua keluar tua abis uhh expired date tubuh tua tu udah abis iya mesti ka mati laban tubuh kitai tu udah disumpah nyadi enda baka ke hukuman ti diberi Tuhan ngagai kitai nya sigi meruan belama-lama iya nya. Kitai nemu Jesus Tuhan kitai tu nang sigi meruan belama iya. Nyadi pemeri ngagai kitai nya tadi pan meruan belama-lama iya. Menyadi dalam Kristus awak ka aku nekan ke tu sekali da agi iya nya takut akan Tuhan. Nangi ke Tuhan kitai. Ba ku aku ulih ngasai ke iya betul Tuhan mati ke kitai. Mayuh semaya deka diberi ngagai kitai lebuh kitai nerima, lebuh kitai dibaptis, lebuh kitai dibaptis ngena ai, baptis ngena roh. Au. Jadi taja pan kitai enda entu nemu amat gaya Tuhan tu bekerja deh. Mayuh chara, pelbagai chara Tuhan tu bekerja. Baka ku madah ngagai kitai, nadai siko orang amat nemu-nemu reti ti bisi ba dalam Bup Kudus tauka leka jaku Tuhan. Semina Roh Kudus aja nemu. Nama kebuah? Laban jaku nya tadi Tuhan tadi. Ti tuan nemu nya Tuhan tadi, Tuhan tu iya nya Roh. Nyadi tuan mesti ka nemu leka jaku nya adalah tauka kitai nyebut nya tadi Roh. Tau. Menyadi dalam Kristus dalam pengidup tua tu utai deka dipadah ka aku iya nya utai deka ditanya ku ngagai kitai semua bisi ke enda tua nangi ke Tuhan tauka enda bisi ke enda dalam pengidup kitai kitai takut ngagai Tuhan kitai bisi ke enda. Enti nadai ketakutan bisi utai enda betul dalam pengidup tua. Barang sapa udah nyerah diri ngagai Tuhan, barang sapa udah bertobat, barang sapa udah. Nukar runding laban kitai bertobat tu ukai semina kitai badu ngereja penyalah tang kitai renew our mind iya nya runding tu mesti ka diperbahuri au mesti ka dilengkapi mesti ka diinstall enggau info-info ti baru ti kedeka tua au laban tua nyerah diri ngagai Tuhan reti nya tadi tua tua minta diri empu tu di install enggau pengelandik penemu ti diberi Tuhan ba runding enggau ati tua. Nyadi tua tu meh ciptaan baru dalam Kristus. Amen. Nyadi dalam Kristus ngambi kitai nemu ti kitai meratika ba Mazmur ayat 111 sorry Mazmur bab 111 ayat 10. Nangika Tuhan nya pun penemu-dalam. Semua orang ke ngena penemu-dalam sigi amat nemu meretika utai. Awakka Tuhan dipuji belama iya. Lebuh tua takut, reti nya tadi tua ngelala sapa Jesus. Tua ngelala nama utai ke ka iya. Nyadi tua enda tau enda taluk anang baka sida uhh bala kaban ke bukai lebuh maya nya agi ingat kitai Joshua seduai Kaleb Tuhan gaga ati meda seduai iya ti taluk ti enda nemu takut nyadi sida tu dasuh orang ngechik nama nya siti menua reti iya siti tempat nyadi orang bukai tu tadi takut seduai enda takut puji Tuhan Roh Kudus enggau seduai iya. Reti nya seduai dipilih. Aku meri nuan nyambut enggau iman. Nya baru perfect. Amen. Dalam Bup Kudus madah iman itu adalah nama dikumbai Tuhan lurus. Amen. Agi ingat kita cerita Abraham anak iya Isaac nya. Kitai nemu maya nya tadi Tuhan deka nguji Abraham. Tang Abraham enda surut enda mansang iya nemu lalu ka mempersembahkan Isaac nya tadi ngagai Tuhan. Anak kesayangan iya Abraham. Nyadi dalam Kristus ji kitai merati kia. Pia kitai merati ka pengawa Abraham tu chukup sayau ka anak iya. Tuhan nemu iya chukup sayau enggau anak iya. Nya alai aku ka meda iya ku Tuhan. Bisi kena iya takut ngagai aku. Aram kitai merati iya. Udah nya tadi anak iya madah dini endur utai deka ditunu utai deka dikorbankan ngagai nama nya tauka nyadi piring ngagai Tuhan kitai udah disediaka Tuhan ko Abraham. Nyadi maya nya Isaac nya udah dikat semua nama nganti ke maya iya aja au. Udah nya Abraham nya lalu ngambi siti nama nya duko tauka pisau nyadi dalam Kristus laban iya deka munuh iya deh. Nyadi lebuh iya ka munuh nya tadi lalu Abraham tu ninga munyi tauka jaku Tuhan empu berandau ngan iya. Au. Tuhan empu ti berandau enggau iya. Anang munuh nembiak nya. Tekala nya mega Abraham enda nyadi lalu disediaka Tuhan empu nama nya utai tupi nya deh haiwan ku kitai uhh nyadi ke ngenselan nyadi nukar iya tadi deh. Ari nya tadi Tuhan madahka Abraham laban iya beriman, laban iya takut. Aku nemu nuan takut ngagai aku Abraham. Aku nemu nuan percaya enggau aku. Nyadi enggau tu kepercayaan nuan ngagai aku, pengarap nuan ngagai aku tu dikumbai aku lurus. Ba mata aku pengarap tu dikumbai aku lurus. Menyadi dalam Kristus ba dalam dunya iya ke endur kitai tu ke diatu tu. Nya meh Jesus lalu madah, Anang sayau ke utai ditu, anang sayau ke nya, anang sayau ke tu enti enda pia kasih apai nadai ba orang nya, kasih tu nadai ba orang tu, bisi kebuah iya menyadi dalam Kristus. Nama kebuah? Senang aja. Lebuh nuan ngaga Tuhan Jesus nemu dua dalam pengidup peribadi nuan, tua udah kalah. Nama kebuah? Laban Tuhan Jesus nadai nemu satu ba dalam pengidup nuan enggau aku. Baka nya aja, simple aja. Dan lebuh nuan ngeninggika Jesus, ngereja ke pengawa iya, iya nemu satu, tua takut ngagai iya, dia semaya Tuhan deka bisi ba nuan. Enda berasai menyadi dalam Kristus, pegila lusa, oh aku bisi tu, lusa tulat dalam taun ni nyin, oh udah bisi rumah. Taun nyin siti nyin, oh udah bisi tu udah bisi nya reti nya nuan diberkati baka Abraham diberkati. Menyadi dalam Kristus, penting amat gambaran Abraham enggau anak iya tadi au ke dasuh Tuhan di nama nya dipersembahkan reti nya tadi. Au penting amat enti kitai ngambi gaya cherita nya tadi deh ngagai pengidup peribadi kitai endang sigi amat uhh patut dikereja ke kitai enda tau sayau ke utai ba dunya tu. Kingat aku selalu madah Tuhan bisi kuasa ngambi, Tuhan bisi kuasa meri. Tuhan bisi kuasa munuh, Tuhan bisi kuasa ngidup. Kingat ke. Mati untuk Tuhan, hidup pun untuk Tuhan dalam Kristus. Nadai utai bukai. Selalu ya kitai enda takut ngagai Tuhan ngujung ke kitai nguing ari destinasi ti patut ti enggi kitai ti udah diberi Tuhan ngagai kitai ti udah disemaya ke Tuhan ngagai kitai. Kitai udah lari ari radar. Kitai nyu tesat. Iya ke udah tesat dulu nya agi tesat diatu. Nya ke dikangau Tuhan ngena radar ngiga iya. Nya mih nama kebuah Jesus tu nurun. Amen. Nya mih nama kebuah Jesus tu nurun kitu. Laban kitai tu udah sakit magang. Kitai tu mesti ka ngiga dutur. Amen. Ubat tu semina ba Jesus aja nadai ba orang bukai. Aku ngarap ke kitai nemu uhh mereti au utai ku aku tu tadi. Tang enti tuan mereti ke ba jaku dalam bab satu ayat tujuh sama aja. Nangi ke Tuhan nya pun penemu orang ke beli ngelese ke penemu dalam lalu ngai belajar. Au nyadi Bible verse ke dibacha aku tu semua iya berkaitan enggau takut akan Tuhan au. Nangi ke Tuhan. Amat betul nama utai ku iya ditu nyadi dalam Kristus. Nangi ke Tuhan nya pun penemu. Nama kebuah? Tua enda ulih nangi ke orang ngapa tua, tua enda ulih nangi ke iya enti tua enda ngelala iya. Tua enda ulih nangi ke paku ti tajam enti tua enda nemu sapa paku nya. Tajam amat paku nya dia anang ngindik nyekin dia tembus kaki dia. Enti pia tu jalai ku, enti pia aku ngena safety boot. Aaa mereti kitai aya peninggi nyin anang wai kin deh tinggi amat nyin ti deh niki nyin lagi nangi ke deh labuh lagi aaa enti pia baka ni deh ok ngena nama nya safety belt nama ti kena agi kitai niki aaa nya iya baka nya mereti tu tadi orang takut ngagai Tuhan tu tadi orang ke ngelala Tuhan au orang ke ngelala Tuhan. Orang ke enda ngelala Tuhan sida gerinti ngelese, sida gerinti nama nya nadai sanu tu tadi laban sanu tu begitu lemi ban sanu tu uhh nadai sanu tu begitu aja enda nemu nganu semua tu nya bisi kebuah iya nyaga diri nyaga jaku diri empu nyaga lidah diri empu nyaga sikap diri empu bisi kebuah laban utai nya udah dipadah ba dalam bup kudus mega nuan enda tau enda lain ari orang bukai laban nuan udah dipilih. Nyadi, nuan ke udah pilih tauka udah nerima uhh pemati Jesus reti nya nuan nyerah diri, nyadi kitai enda tau enda ngembuan sikap Tuhan tau. Ukai digaga tang Roh Kudus empu madahka semua utai ti patut ti dikerejaka kitai ngagai nuan enggau aku. Jaku dalam bab dua. Jaku dalam bab dua ayat lima sampai lapan. Nya baru nuan deka nemu reti nangika Tuhan lalu nuan deka mujur belajarka pasal Allah Taala. Penemu dalam nya utai ati Penemu dalam nya utai diberi Tuhan, penemu enggau pemereti ati endang datai ari Iya. Iya nulung sereta nyaga orang ke lurus sereta betul ati. Iya nyaga orang ke manah enggau orang bukai, lalu nyaga orang ke angkun ka Iya. Sikap baruh ati, sikap ka ngerejaka pengawa Tuhan, haus akan Tuhan nya tadi endang sigi patut diberi ngagai kitai. Domba-domba ti udah tesat ti dikangau ke baru ti diberi uhh nama nya ubat. Ya reti ubat ku aku tu tadi laban semua identiti iya iku udah sebedau tu bedosa ngereja ke nya ngereja ke tu udah ditukar magang. Au nyadi aku nyadi orang ti baru dalam Jesus. Kitai selalu meda ditu Roh Kudus selalu nulung laban lebuh iya niki ke atas Jesus niki ke atas dia iya madah kita enda tau enda diau ditu laban Tuhan tu tadi ka menuh ke semaya iya. Roh Kudus deka datai deka madah ngagai kita nama utai patut ti dikereja ke kitai semua. Nyentuk aku ukai orang suba aja, kitai diatu pun sama laban nya meh Jesus tu dikumbai dulu diatu enggau belama iya sama aja. Amen. Sama aja. Jaku dalam bab 15 ayat 33 bebasa ke Tuhan nya pelajar ti manah. Nuan enda tau enda baruh ati sebedau nuan bulih basa. Sekali da, baruh ati ukai digaga nuan enggau aku. Ukai bepura-pura baka kitai dalam kompeni, kitai meda bos nya semua kitai risi-rising kitai ketawa, oh tu nya tu nya. Sekali tua da dalam rumah tua, sikap tua lain. Enda, ukai baka nya menyadi. Lebuh tu udah nyingkang ngagai Tuhan, au tua secara tidak langsung au. Kadang-kadang kitai tu enda nemu kitai tu ngembuan ati ti baruh laban enda berasai deh. Enda berasai tu ngembuan ati ti baruh. Udah nya tadi sikap tu lain tu nya lain tu lain nya lain. Nama kebuah? Tua nangi ke Tuhan. Laban Tuhan udah madah em tu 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 okey enti nuan begitu lurus aja anang merening kiba kanan tu nya tu nya. Menyadi dalam Kristus. Jesus amat lemah lembut tang tegas. Jesus ngereja pengawa berproses. Nama reti nya tadi? Iya ngereja pengawa secara tersusun au, tersusun. Sebedau iya nganu nuan enggau aku, iya udah madah dulu. Sebedau iya ka ngukum nuan, ukum ti nadai nama nya nadai pengujung. Aku meri nuan jalai keluar. Tang enti nuan enda keluar nengah jalai ti diberi aku nya, nuan agi nguing kediri empu kiba kanan ngiga pengelandik ngiga penyamai diri ba dunya minta ampun. Amen. Kitai sigi enda ulih nitihka Tuhan. Nitihka Tuhan bisi chara iya empu. Ukai chara tua. Nya alai perlu amat kitai tu ngembuan ati ti baruh deh. Besampi awak ke Roh Kudus negu kitai. Menyadi dalam Kristus enti kitai meratika ba bup Pengajar bab 12 ayat 13. Bebasa ke Tuhan nya pelajar ti manah nuan enda tau enda baruh ati sebedau nuan bulih basa. Sama. Bup sorry Bup Pengajar bab 12 ayat 13. Ya, semua utai nya udah disebut magang, tang siti agi utai deka disebut, nangi ke Allah Taala lalu ngasika pesan Iya, laban nya endang kebuah kitai mensia digaga. Amen. Nentu peda kelalu mit. Nya meh kebuah kitai mensia digaga. Sama aja lebuh tu nupi mayau, lebuh tu nupi utai ke udah tupi tua nya, tua ka iya nitih nama tu ke tua. Anang bira kia, anang bira kitu. Engkah ba ding, tanchang ba din. Nyin sangkar iya semua kitai ka baka nya. Amen. Sama baka Jesus mega. Aku ka nuan begetu, aku ka begetu. Lari ari tu ngai ke nuan kena danu aku. Anang ngaga hal begetu ngai ke aku pedis ati laban kita nadai ulih ngaga nama-nama enti aku nyabut seput kita laban seput kita ba jari aku magang. Amen. Nya kitai enda tau nak takut. Mayuh orang madah ke oh umur ku agi panjai ok lah 60 lebih 70 lebih 80 lebih. Orang ke baru ada nemu mati menyadi dalam Kristus. Ti kitai meratika amat. Orang ke secondary form berapa nya tadi baru umur 20 lebih pan mati dulu ari orang ke tuai. Nadai guarantee ba dunya tu menyadi dalam Kristus. Nadai guarantee. Nadai nama? Warranty ha nya iya. Warranty. Warranty semina ba Jesus aja. Au. Enti nuan bisi tu nya tu nya aku ulih cover ku Tuhan madah. Nyadi nama utai ke aku tu tadi anang anang nguing kediri meh. Anang nguing kediri ngagai tempat ti bukai. Anang nguing kediri lebuh jalai nya ba depan mata nuan enggau aku. Anang ngelari kediri empu, anang begiga ke utai nyamai ba dalam dunya. Nadai utai nyamai. Puji Tuhan bisi sekeda kita nemu nama reti ku aku. Anang ngiga penyamai. Penyamai bisi ba Tuhan Jesus aja. Ba luar Tuhan Jesus, semua iya enggi sitan lalu semua utai nya nadai penyamai lalu. Menyadi dalam Kristus, kitai nemu nama tekengai Tuhan bisi ba Bup Kudus. Ti nitih kia kitai ngenyamaika ati Tuhan, ukai ngenyamaika ati orang tauka ngenyamai ati tua empu. Amen. Laban nya perintah iya ngagai nuan enggau aku. Laban nuan udah dibayar 2000 taun ti dulu. Amen. Menyadi dalam Kristus pengujung iya kitai meda ba Isaiah 50 bab 50 ayat 10. Semua kita ke nangika Tuhan sereta ngasika jaku ulun iya. Jalai ti ditengah kita nyangka udu petang tang panggaika pengarap kita ba Tuhan, panggaika diri ba Allah Taala. Pengarap mesti ka dipanggaika ba Tuhan. Amen. Mesti ka dipanggaika ba Tuhan dalam Kristus. Ukai ngagai ukai ngagai utai bukai. Kadang-kadang kitai tu ngarap ke utai ti enda betul deh. Asal semaya nya udah ditemu tua bekenya, udah dipadahka Tuhan, nya tau dikarap. Anang tua ngarap utai ngapa ti bedau nyadi. Kingat. Pengarap tu enti diberi tua nama nya enti disalah kuing ku aku tu utai bukai tau ingap dia. Nama kebuah? Ambi ke banding au anak patung. Laban tu anak lala Jesus anak lala nama semua angkat tua bisi mimpi nyelai semua tu nya pengawa sitan magang chara sitan. Kitai ke nemu nya biasa bagi kitai. Tang utai nya patut diburu kitai ngena dalam nama Jesus. Tang enti kitai merati ka utai patung ka utai tu utai nya baka ke uhh dikunsi ku sebedau tu tadi kitai nemu nya amen. Nya pengawa sitan magang nya. Lebuh tu ngengkah pengarap tua tadi ngagai anak patung nya tua ngarap ke meri tua utai ke ka tua. Kingat kadang-kadang pengarap tua nya meh ngasuh sitan tama dalam anak patung nya lalu ngerejaka pengawa iya. Begitu aja menyadi dalam Kristus. Enti utai ke deka tua nya ukai ke deka Tuhan, bahaya. Sama. Ambi ke banding, aku ka kaya. Nyadi aku arap amat anak patung tu meri ku duit. Aku ka kaya amat-amat. Lebuh nya tua nadai mikir ke Tuhan, tua enda ngelala Tuhan. Sitan ba ambi ulih. Lalu nya meh utai ke ka kitai nya meh muka pintu tauka jalai sitan nya masuk dalam pengidup tua. Lalu nya meh tua dikereja ke sida sitan, tua dipengaruh ulih iya, tua dibaruh kuasa iya. Mereti kitai enti di dalam enti dalam agi nya tua dibaruh kuasa iya. Menyadi dalam Kristus anang enda nemu kitai tua mesti ka takut. Takutlah akan Tuhan baka tajuk video ku sebedau tu. Buru meh sitan iya deka lari. Amen. Anang tua mayuh pikir. Enti nya ku Tuhan kerja ka aja. Kadang-kadang kitai nyuka ngelebih agi ari Tuhan deh. Nama Tuhan tu bisi tu nama iya bisi tu nyuka nyadi Tuhan da tua. Anang baka nya. Titih ka aja. Anang anang tu tu laban Jesus deka uhh meri roh kudus iya tauka ngasuh roh kudus iya negu ati tua negu pengidup tua baru tua nemu patut Jesus madah mesti tu. Patut iya madah ke tu patut iya madah ke nya. Amen. Nya alai nangi ke Tuhan lalu tua deka diberi penemu. Amen. Nangi ke Tuhan lalu Tuhan deka bekerja ba tua. Laban lebuh tu nangi ke Tuhan pengelandik Tuhan penemu Tuhan datai ba tua. Laban Roh Kudus ngasuh tu nangi ke iya. Tua enda ulih nangi ke iya ngapa, tua enda nemu jalai ke ka iya. Roh Kudus madah ngagai tua, Roh Kudus negu ati enggau runding tua, dia tua nangi bisi kebuah iya ukai di gaga-gaga. Amen. Awakka kitai sama bela nangi ke Tuhan kitai. Amen. Shalom. Betemu baru kitai.